nami ngokuzithoba Khotso le barati. ukuthula kube nani Bontate ba re ke be le lentswe. obaba bathi nami ngibe nezwi Khotso bana be. ukuthula kube nani Lena. phambi kwalelitshe leli Khotso bana be. ukuthula kube nani Ka gore ke be le lentswe. ngaphambi kokuba ngibe nezwi Ke fetisetse molaetsa go ntate. ngicela ukudlulisa umlayezo kubaba Ke romile ke ntate Chao ka rona le wena o Mamelodi moketeng. baba ngithunywe ubaba Chawu kubaba uthi nawe kanti yena ungasemamilodi emgidini Khotso bana be. ukuthula kube nani Se uyanlokolla re tsamaya o ya mantate Chipapa. bese uyangikhulula athi hamba uyoma nobaba uChipape nomndeni kababa Khotso bana be. ukuthula kube nani Bana re o hae moketeng. ngoba ubaba Chawu ukuthi yena usekhaya emgidini Wa ntate Chabalala le Maneli. umgidi kababa uChabalala nomama Elisa Khotso bana be. Ukuthula kube Ebe nani. se uyantokolla le ntate. esengikhulula nobaba A engihamba re naye tsamayang le o bona sefikang. hambani nobona lelo Jwale re jelelo kopana le taba e thata. manje sihlangana Re nendaba kopana le enzima. taba ya letswe. sihlangana nendaba Khotso le baratuwa. Ukuthula Ba kube re nani. letswe leno. Bathi leli Ke letswe jeleli. la mang. Itshe la kabani na. Khotso le baratuwa. Ukuthula Ke kube letswe nani. la mang. Itshe Ke la la kabani na. mohlanka a Modimo yana a mamela ditaba. Ingwenya A latela kaNkulunkulu, melao. elandela A boloka imithetho, tumelo. egcina nomlayezo Yebo. Ebe se o hlomelwa lefikang. bese kumisa leli jelelo Khotso bana be. Ukuthula kube O re nani. bese gopotso. Ukuze kube Le isikhumbuzo. ba wane ngatshala ho bona. ubonala bahamba nabo Uyabona hona le ntho. uyabona ikhona into Ha re sa tsamaya. uma sisahamba hamba Motho o tsamaya jala. umuntu uhamba O itshala phedisa batho. uphilisa Khotso le abantu ukuthula kube baratuwa. Re nani qetella. Ithe ekugcineni. Ha sa tlohile. Uma sesukile. Mesebetsi e mo latela. imisebenzi yemlandela Khotso le ukuthula kube nani Jwale ka mme wa rona. njengomama wethu O tutubolotse ba bangata mahlo. uye wavula abaningi amehlo Khotso bana be. ukuthula kube nani Khotso le bana. ukuthula kube nani Le re lengolo. incwadi ithi Khotso bana be. ukuthula kube nani Khotso le bana. ukuthula A re ke tla o romela lenyolohi. wathi Ke ngizothumela tla o ingelosi romela lenyolohi. Thumela Empa ingelosi. lenyolohi leo. Kodwa le O le ngelosi leo, mamele. uyimamele. O utlwe taba tsa Uyimamele teng. neendaba O se zakhona. kebe wa etsa. Ungayenzi. Le phoso le ha e le le nngwe. nanoba icala elincane Lenyolohi lena. ingelosi lena Le seke la o lahleha. ingase kulahlekele Bohle ba bone mesebetsi. bonke ababona Khotso imisebenzi le baratuwa. Ukuthula. Ne le lenyolohi ho ruma. bokuyingelosi ukuthi Ka ba re lahlehela. ingase Re latele tsela ya. silandele indlela yakhe Khotso bana be. ukuthula kube nani Khotso bana be. Ukuthula. Ha o rata. uma uthanda Khotso bana be. Ukuthula. Ba go etsetsa tse ntle. makuba kwenzela okuhle Khotso le baratuwa. ukuthula Le wena nawe Yebo. o ba etse. ubenze Khotso bana ngokunjalo be. Ukuthula. Hobane o ke molao. ngoba lokhu Ke molao. kuwumthetho. Le ba profeta. Nabaprofeti. Khotso bana ba. Ukuthula. O kopanya le godimo. Le Uhlanganisa. lefatshe. Umhlaba Khotso le nezulu. baratuwa. Ukuthula. Lejwe. Lelitshe. Ke ntwa thata. Into enzima. Bana ba Israel. Bana ba Ha ba Israel. tshela lewatle. Ba benkang- Bana ba bokalla matjwe. Ba Ba hlanganisa beya amajwe. mona. Ba O re beka be lapha. se hopotso. Kube isikhumbuzo. A re tsatsi leo. Ukuthi Ba le ngalelo twatsa. langa. Le Basitshela. re ke nako eo. Kuleso Ha re sikhathi. tshela Jordan. saye ngikajordani baba uyabuya uyabuya Ke kampa khase. ungamazamoni Ke a leboga batswadi. uyabonga Re abazali rapele. thapelo Re